صلى الله عليه وسلم. حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب في عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأمال فتعود زافرا ولا باب عزته تهات الرحال وتغشاها منه القيودات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحميل غاية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفقار في كل موطن مواطن قلبي ومشهر غازي إمدادك في بارك وساقي كؤوس إرسالك لأهل بدارك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حد اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوصل إليك بشرف بقبه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك
وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين ولايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا، وتتقبل منا ما ترخصنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتبائه من السالكين، ولحقك وحقه من المعدين، ولحقك وحقه من المعدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا، وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، وسائل بما سأل، ومؤمل بما عمل، وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب ووازره وولاه وظاهره، وأمة بركته وسريب بتحته أولادنا ووالدينا وأهلنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم غاية الدين القويم في الجمال الأكثر منصورة، ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة، واكشف اللهم قربة المقربين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي بإذن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي بإذن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي بإذن الحسين من جميع البلايا، وبالهرز المكين من الذنوب والخطايا، وقدمنا في العمل بطاعتك وصدقك في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للسامع والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Sahru Ratibul Haddad Imam Al-Habib Alwi bin Ahmad Al-Hasan bin Hasan bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad Ba'alawi Afallahu Anhu Radiyallahu Anhu Ila Anqal Wa kullu ijtima'in yajtami'u fihi al-mu'minun li'ibadatillahi ta'ala yubahiyallahu bihimul malaikah ويذكرهم عند ذلك ما قالوا وما قال له وما قاله لهم ورد به عليهم كاجتماعهم بذكر أو صلاة جمعة أو جماعة أو في جهاد أو في سبيل الله أو في وقوف عرفة أو مجالس العلم نافع وغير ذلك فافهم هذه المعاني الخاصلة في الاجتماع خاصة والفوائد الخاصة في الاجتماع للذكر ولا تحصل مع الانفراد فإنه ما رتب المشايخ الرواتب وخلق الذكر إلا لذلك الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله
wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa hdi qalbi wa saddid lisani bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, di malam hari ini kita bisa dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dikumpulkan kita di dalam berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dikumpulkan kita di dalam bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikumpulkan kita di tempat yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kumpulkan kita di majlis ta'lim, di majlis ilmu, majlis yang mana mengenalkan diri kita kepada siapa yang menciptakan kita, majlis yang mengenalkan kepada kita bahwasanya siapa yang telah memberikan rezeki kepada kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan hidayah kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kesadaran kepada diri kita semua, supaya kita selalu menghadap kepada Allah subhanahu wa ta'ala, supaya kita selalu memohon hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala, supaya kita selalu menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita menyambung lagi dari pelajaran memahami daripada Sarah Ratibul Haddad, yang mana kita telah baca tadi, yaitu Ratibul Haddad adalah susunan doa-doa, kandungan-kandungan ilmu, kandungan-kandungan doa yang telah disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad melalui susunan hadis-hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ratib tersebut dibaca untuk bersama-sama membacanya, karena mengambil dari fadilah hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Ya, itu mengambil dari hadis tersebut, tidaklah berkumpul seseorang ya di rumah dari rumahnya Allah, yaitu bisa juga dari majelis-majelis ilmu ya. Tujuannya apa? Berkumpul, yaitu tujuannya berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tujuannya apa berkumpul? Tujuannya yaitu mengharap rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tujuannya apa berkumpul? Yaitu tujuannya memohon ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu ya, akan didapatkan fadilah ya, apabila kita berkumpul bersama berzikir, akan kita dapatkan fadilah yang mana dari hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi berkumpulnya di situ dikumpulin juga oleh malaikat, berkumpulnya di situ dibentangkan sayapnya oleh malaikat ya, berarti di situ ada rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, berkumpulnya di situ dinaungi dari rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala, karena kita mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dalam fadilah hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana perkumpulan tersebut juga ya, dibanggakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di hadapan para malaikat-malaikatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Si pulan ya sedang berzikir, si pulan sedang beristighfar ya, satu persatu nama kita disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala ya, bukan hanya ya kumpulan, tidak ya. Jadi satu persatu nama kita disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dibanggakan ya, dibanggakan di sisi Allah yang mana ada para malaikat-malaikatnya. Allah subhanahu wa ta'ala ya telah menjelaskan betul ya, fadhkuruni azkurkum ya,
ingatlah kepadaku, aku akan ingat kepada kalian. Ya. Di dalam hadis kursi, ana jalisu man zakaroni. Aku akan bersama mereka yang telah mengingat kepadaku. Dari itu beruntunglah ya kita bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak mulut ini yang tidak berzikir? Berapa banyak lidah ini ya yang hanya ya, berbicara ucapan-ucapan selain berzikir. Maka dari itu kalau orang yang bisa berzikir itu beruntung. Kenapa? Karena Allah menginginkan kebaikan kepadanya. Kenapa? Karena Allah mengizinkan kepadanya untuk menyebut namanya. Ya. Allah izinkan kita untuk menyebut nama Allah. Jadi bukanlah ya, dari kehendak kita, akan tetapi kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jangan kita melihat sekarang, ya kita sudah besar. Ya, lihat juga sewaktu kita masih kecil. Siapa yang memberi makan kita? Siapa yang memberi ya, minum kita? Waktu kita masih bayi, ya, ataupun kalau sudah tua, nggak bisa jalan, nggak bisa apa-apa. Nah itu kita mikir di situ bahwasanya, ya, kekuatan itu semuanya dari Allah. Bahwasanya kita mikir juga, bahwasanya kita juga akan kembali kepada Allah dan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Ini penjelasannya faqulu ijtima'in, dan semua perkumpulan yajtami'u fihil mu'minun, berkumpulnya orang-orang mukminun, orang beriman, li ibadatillah, beribadah kepada Allah, yubahi Allah, Allah banggakan ya mereka itu di hadapan malaikat. Ya, di pada malaikat-malaikatnya Allah. Wa yuzakkiruhum, dan diingatkan, ya disebutkan mereka inda zalik. Ya, namanya satu persatu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Magalu wa magalu galau lahum, apa yang dikatakannya, apa yang diucapkannya, ya disebutkan juga mereka ini sedang berzikir, mereka ini sedang beristighfar. Wa rudda bihi alaihim kajtima'ihim fi zikrin, ya fi zikrin au salatil jamaah, ya begitu juga sama ya dari perkumpulan-perkumpulan tersebut ada juga yang ya sama seperti ini beribadah, seperti apa berkumpulnya kita dengan salat berjamaah, berkumpulnya kita dengan salat Jumat, au berkumpulnya kita sedang ya menuntut ilmu, ya berjihad ya di jalan Allah Subhanahu wa taala, au fi wukufin Arafah, ya ataupun ya berkumpul sedang wukuf di Arafah, ya wa ghairi zalik, dan lain-lainnya ya. Faham hadhil maani, pahamilah ini makna alhasilah fil ijtima'i khassah, ya ini khusus untuk di dalam perkumpulan. Ya, orang yang berkumpul berzikir ya maka akan mendapatkan fadilah yang mana telah dijelaskan dari hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal fawaidul khassah bil ijtima', dan faedah-faedah yang khusus di dalam ijtima' lizikri, untuk berzikir, la tahsulu ma'al infirad, tidak didapatkan kalau untuk sendiri. Jadi didapatkan kalau kita berkumpul berzikir baru didapatkan. Ya. Tapi kalau untuk sendiri tidak. Fa innahu ma rattabal masyayikh, sungguhnya apa yang telah disusun ya, oleh guru-guru kita ar-rawatib ya wa halaqat dzikir ya rawatib dan juga perkumpulan berzikir illa lidzalik, kecuali hanya untuk itu. Untuk apa? Untuk mendapatkan fadilah yang mana tadi dikumpuli oleh para malaikat ya, dinaungi oleh rahmatnya Allah Subhanahu wa taala dan dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma warada fi khusus kulli dzikrin ya minal fadail, dan juga dari hadis-hadis Rasulullah menghususkan setiap zikir-zikir dan fadail, bahwa hasilun aidan ya juga didapatkan juga ma huwa hasilun fil ijtima', yaitu dihasilkan juga di dalam perkumpulan.
wa mahtassa bihil ijtima', dan apapun yang dikhususkan di dalam perkumpulan, la yahsulu ma'al infirat, tidak didapatkan dengan sendiri. Ya, paham? Ya, pahami, pahamilah. Ya, jadi tidak didapatkan dengan infirat. Wala tazunnanna annal hal, janganlah engkau menyangka sungguhnya keadaan mujtami'un, berkumpul, keadaan munfaridun, yang sendiri, hayhat, ya, keadaannya laukana kazalik lakanatis solatu aidan fi jama'ah wa munfarid sawa. Ya, jadi jangan kita menyangka, ya, orang yang berkumpul, ya, perkumpulan itu halnya itu yang berkumpul bersama sama yang sendiri, ya, hayhatnya, keadaannya itu, ya, sama. Ya, tidak, ya. Jadi orang bersama-sama berkumpul, ya, sama yang sendiri, ya, tidak sama, ya. Tapi ada kemuliaan-kemuliaan tersendiri. Kemuliaan orang yang berkumpul bersama, ya, kumpul berzikir, ya, kemuliaannya tadi ada, ya, di dalam hadis tadi. Ada yang perkumpulannya sendiri juga ada, ya, kumpulannya orang sendiri, yaitu di rumahnya, ya, di kamarnya, dia berzikir, ya, dia sholat malam, ya, itu juga ada kemuliaannya. Tapi yang kita bahas di malam hari ini adalah apa? Ya, kemuliaan di dalam perkumpulan yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak sama. Ya. Sebagaimana ya lakanatis salatu aidon, sebagaimana salat juga. Ya. Fi jama'ah wa munfarid sawa. Ya. Kalau begitu salat berjamaah sama salat sendiri sama. Maka dari itu tidak bakal sama. Ya, tidak mungkin sama. Waqad fawata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahuma. Sungguh telah membedakan, ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara keduanya, salat berjamaah dengan salat sendiri. Ya. Sebagaimana kalau salat berjamaah dalam hadis, tabdulu salatu fil jamaah ala salatil fardhi sab'un wa isruna darajatan. Ya, mengungguli salat berjamaah kepada salat sendiri yaitu berapa? Ya, 27 derajat. Ya, jadi orang yang salat berjamaah, ya, satu, ya. Yang salat sendiri satu. Yang satu ini, ya, sudah mencapai 27 derajat. Yang ini cuma satu derajatnya. Ya, jadi jauh ini satu, ini 27. Sangat jauh sekali. Ya. Jadi sangat beda kalau orang yang berjamaah sama sendirian. Maka dari itu, ya, para habaib, ya, menganjurkan sekali jangan meninggalkan sholat berjamaah walaupun hanya berdua. Ya. Walaupun hanya berdua. Ya, mungkin kita tidak mampu untuk datang ke masjid setiap waktu dengan kesibukan kita. Ya. Ada yang pergi ke pasar, ada yang, ya, mencari, ya, ma'isyah kehidupannya. Nah, tapi jangan lepas kita untuk sholat berjamaah. Karena sholat berjamaah itu, ya, akan disambut, dikabulkan, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna salatnya. Walaupun salatnya tidak khusyuk, walaupun salatnya tidak hadir, akan tetapi diterima oleh Allah dengan hadir. Sebab apa? Sebab keutamaan salat berjamaah. Ya, berapa banyak dahulu para habaib, ya, apabila dia mau salat itu, ya, panggil orang. Ya. Dia ngajak makan, sudah selesai semuanya, ya, orang itu mau pulang, tolong temenin saya sholat. Ya. Oh, tujuannya ngajak makan tadi mau ngajak sholat berjamaah. Ya, ada yang lagi apa? Ngupah orang lain. Ya. Nih, saya bayar kamu, ya, berapa? Temenin saya sholat. Kenapa? Karena ingin mendapatkan pahala fadilah sholat berjamaah. Ya,
al-jama'atu rahmah. Ya, berjamaah itu adalah ya rahmah. Ya. Wa tafarruq azab. Ya, kalau kita berpecah belah itu azab. Jadi kita harus sama-sama. Ya. Yakni takunu salatul munfarid min salatil jamaah. Ya, salat ya munfarid sendirian dari salat berjamaah bi ghadri juz'in min sab'ati wa isrin, yaitu 27. Payuma. Payuhuma. Ya, mana yang lebih baik? Yang sendiri dengan yang berjamaah. Idza arabta zalika ahabbu ilaika. Ya, jika engkau tahu itu, ya, maka engkau harus senangin itu. Ya, wa akhraja Muslim wa Tirmizi, dan di dalam hadis yang lain menjelaskan an Muawiyah, dari Muawiyah, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halgotin, keluar ya kepada halago, perkumpulan ya, melihat dari ashabnya, teman-temannya, faqala ma ajlasakum, ya, maka Nabi Muhammad mengatakan, apa yang membuat kalian berkumpul di sini duduk-duduk? Qalu, maka mereka mengatakan, jalasna nadzkurullah, kami duduk sekarang sedang berzikir kepada Allah, wa nahmadu, dan sedang memuji kepada Allah. Faqala innahu atani Jibril, maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, telah datang kepadaku malaikat Jibril, wa akhbarani, dan telah mengabarkan kepadaku, annallaha yubahi bikumul malaikah, sesungguhnya Allah berbangga ya kepada kalian yang duduk di sini, membanggakan kepada malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa bi hadzal hadis dalilun, ya, ini hadis dalil buat kita. Ala ma taqaddam, apa yang telah terlewat, min natijatin qauli ta'ala raddun alaihim, inni a'lamu ma la ta'lamun, ya. Yaitu apa? Sungguhnya Allah itu lebih mengetahui kepada kita dan kita pun tidak tahu. Ya, maka dari itu apa? Sebaik-baiknya kita ya mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mengikuti kepada orang-orang yang dekat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dari sahabatnya, baik dari tabi'innya, baik dari tabi'in-tabi'innya, dan mengikuti para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan kita merasa bangga, ya, jangan kita merasa senang ya dengan hebat kepikir apa bisa kita ya membikin ini, bisa kita beribadah seperti ini, ya, ada orang ya. Ya. Jadi dia melihat ada puasa Senin Kemis, jadi dia puasa. Ya. Ada lagi sedekah yang begini, dia sedekah. Ada lagi apalagi ibadah ini ibadah itu, dia kerja. Dia kerjakan semuanya. Tapi dia tidak tahu ya yang mana yang diajarkan ya, yang di betul-betul dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya kita ya belum mampu ya untuk mengejar ya amal ibadah yang banyak, yang sedikit dulu kita kerjakan. Ya, belum mampu untuk menghafal yang banyak, kita yang kecil dulu kita hafalkan. Ya, supaya apa? Supaya kita tidak langsung meloncat ke tempat yang jauh, akhirnya kita enggak tahu ya apa yang kita kerjakan. Ya, ini ada orang ya puasa sampai 3 bulan. Ya. Puasa 3 bulan. Ya, 3 bulan ditinggalkan istrinya. Ya. Jadi enggak ada yang mengajarkan seperti ini. Ya. Rasulullah aja orang yang paling takwa, tapi aku kawin, kata Rasulullah. Ya, namanya orang kawin ya tidak meninggalkan istri. Ya, jadi mengetahui hak-haknya. Ya, bukan hanya ibadah tapi meninggalkan hak yang wajib, yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah ya yang harus kita berhati-hati, jangan sampai kita ya lupa diri. Ya, dengan ibadah kita tersebut kita lupa bahwasanya yang memberi kekuatan ini siapa? Yang memberi kekuatan ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan sampai kita ya lupa. Jangan sampai kita
kita sombong. Ya, nah ini di bulan ini adalah bulan istighfar, bulan Rajab, ya, mengajak kepada kita kembali kepada Allah, kembali kepada Allah, mensucikan diri kita untuk menyambut bulan yang suci, yaitu bulan Ramadan. Itu kita sucikan, ya, karena kita akan menyambut bulan yang mulia. Ya, orang yang mempersiapkan dirinya masuk bulan Ramadan dari bulan Rajab dipersiapkan. Siapkan dari bulan Rajab, masuk bulan Syaban, dipersiapkan bulan Syaban, maka masuk bulan Ramadan dia tidak kaget lagi untuk beribadah kepada Allah, kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bulan Rajab, bulan istighfar. Ya, perbanyak kita beristighfar. Ya, di malam harinya 70, di pagi harinya 70. Ya, bagaimana dalam kitab diriwayatkan Wahab bin Mambih, yaitu barang siapa yang beristighfar 70 kali di malam, 70 kali di pagi, ya, di bulan Rajab ini satu bulan, diharamkan kulitnya disentuh oleh api neraka. Ya, bagaimana dagingnya, bagaimana tulangnya, apalagi kulitnya saja tidak bisa disentuh oleh api neraka. Ya, ini apa yang diajarkan, ya, selangkah demi selangkah kita lakukan. Ya, jangan sampai kita merasa, wah, kalau istighfar saya udah, ya, enggak bulan Rajab mengapa saya istighfar sudah. Ya, ada aja orang yang ngomong begitu. Ya. Jadi dia merasa apa? Ya, merasa, ya, ibadahnya itu, ya, sudah, ya, bukan lagi, ya, yang didengarkan, yang diajarkan. Ya, ini banyak. Ada orang yang mendengar, oh, kemarin saya sudah dengar ini. Ya, kemarin sudah dengar ini. Permasalahannya bukan saya dengar. Permasalahannya apa? Ya, diamalkan atau tidak. Itu, ya, permasalahannya. Ya, kata Imam Ali apa? Ya, al-munafik ilmuhu fil lisani. Orang munafik itu ilmunya di lidah. Ya, al-mu'minun ilmuhu fi amali. Orang yang beriman ilmunya di mana? Ilmunya di amalnya. Ya, apa yang dia dapatkan? Istighfar malam, pagi, ya, di bulan Rajab istighfar dia. Ya. Apa yang dia dapatkan? Mengajarkan, ya, untuk selalu rendah hati, ya, di jalan jalankan. Ya, tidak sombong, tidak merasa besar, ya, tidak merasa banyak banyak amal ibadahnya. Ya, nah, ini yang diamalkan, inilah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan sampai amal ibadah kita dihanguskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena saya sudah tahu itu. Ya, karena saya lebih dari itu. Ya. Dahulu ada apa? Dahulu ada umatnya Nabi Allah Musa alaihi salam. Ya, umatnya Nabi Allah Musa, sewaktu Nabi Allah Musa, ya, mau bertemu kepada Allah, ya, di Tur Sina, di Gunung Tur Sina, ada satu umatnya orang ahli ibadah, ya, orang alim ahli ibadah, ya, yang mana orang ini, ya, telah merasa dirinya itu, ya, orang soleh, dia merasa dirinya orang baik, dia merasa telah mengeluarkan tenaganya, uangnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia katakan, wahai Nabi Allah Musa, ya, mau kemana engkau, ya, wahai Nabi Allah Musa? Kata Nabi Allah Musa, aku mau bertemu kepada Tuhanku. Maka orang tersebut mengatakan, ya, kalau begitu sampaikanlah kepada Tuhanmu tersebut apa yang akan aku dapatkan dari banyaknya ibadah-ibadahku, dari, ya, yang telah aku keluarkan dari keringatku dan uangku untuk melaksanakan ibadah-ibadah kepada Tuhanmu tersebut. Ya, maka kata Nabi Allah Musa, baiklah, akan aku sampaikan. Ya. Setelah di perjalanan tersebut, ada lagi orang yang mabuk, setiap harinya mabuk. Ya, setiap harinya, ya, tidak ingat apa-apa kecuali hanya bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bertanya juga, ya,
Ini yang tukang pemabuk bertanya juga, wahai Nabi Allah Musa, mau kemana engkau? Kata Nabi Allah Musa, aku mau ke Tur Sina, Gunung Sina, untuk bertemu kepada Tuhan. Kata pemabuk tersebut, ya, kalau begitu, ya, sampaikan, ya, sampaikan dariku apa yang akan, ya, Allah lakukan kepadaku karena perbuatanku yang banyak ini dari perbuatan maksiat, dari mabuk-mabuk minum-minuman keras ini. Oh iya, kata Nabi Allah Musa, ya, akan aku sampaikan juga. Ya. Setelah Nabi Allah Musa, ya, selesai turun, ya, datanglah orang yang ahli ibadah ini kepada Nabi Allah Musa alaihi salam, mengatakan, ya, apa yang telah engkau sampaikan, ya, apa yang telah Allah sampaikan, Tuhanmu sampaikan, ya, untukku yang banyak ibadah ini. Maka Nabi Allah Musa mengatakan, oh iya, ya, yang disampaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untukmu adalah Allah menjanjikan untukmu pahala yang sangat banyak. Allah menjanjikan untukmu kenikmatan surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang ahli ibadah ini mengatakan, sudah kuduga, ya, apa yang bakal engkau sampaikan aku sudah tahu, ya. Dia merasa apa? Ya, dirinya, ya, mendapatkan balasan yang besar dari ibadah-ibadahnya. Ya. Maka dari itu, setelah berapa hari datang juga, ya, ketemu lagi dengan pemabuk. Seorang pemabuk yang bertanya tersebut, minta sampaikan tersebut. Maka seorang yang pemabuk itu bertanya, wahai Nabi Allah Musa, apa yang telah disampaikan oleh Tuhanmu untukku? Maka Nabi Allah Musa pun mengatakan, kalau untukmu tersebut Allah subhanahu wa ta'ala sudah mempersiapkan azab untukmu. Maka orang yang tukang mabuk ini langsung joget-joget kesenangan. Tukang pemabuk setelah mendengar, ya, Allah akan mempersiapkanmu azab, ya, langsung dia, ya, lompat-lompat, ya, langsung dia riang bergembira, bernyanyi-nyanyi. Ya, Nabi Allah Musa kaget, kok ini orang, ya, mau diazab sama Allah, malahan dia, ya, malahan dia senang-senang, malahan dia bahagia. Ya, kata Nabi Allah Musa, "Kenapa engkau, ya, kenapa engkau bahagia mau diazab sama Allah?" Maka kata dia, ya, kata orang pemabuk ini, ya, aku bersyukur kepada Allah, ya, karena Allah masih ingat kepadaku. Ya, orang lain saja enggak mau lihat aku, katanya. Ya, berarti Allah masih mau ingat kepadaku. Berarti tahu Allah ini nanti aku bakal diazab. Maka dari itu aku bersyukur kepada Allah. Allah masih mau tahu kepadaku, ingat kepadaku. Oh, begitu kata Nabi Allah Musa. Setelah, ya, orang itu pulang, Allah pun subhanahu wa ta'ala mengabarkan kepada Nabi Allah Musa, wahai Musa, adapun orang yang ahli ibadah tersebut, ya, dia merasa amal ibadahnya, ya, nanti dapat pahala dan nanti dapat surga karena sebab dari amal ibadahnya. Dan rahmatku, surgaku tidak bisa dibeli dengan ibadahnya manusia. Ya. Jadi rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala, ya, tidak bisa didapatkan dengan ibadah kita. Ya. Surganya Allah subhanahu wa ta'ala tidak bisa didapatkan dengan banyaknya ibadah kita. Maka dari itu aku siapkan untuk orang ahli ibadah tersebut, orang alim itu adalah neraka. Adapun orang yang pemabuk itu, ya, orang yang suka mabuk-mabuk tersebut, karena dia merasa bersyukur, aku telah mengingat kepadanya, maka aku ampuni dosa-dosanya dan untuknya adalah surgaku. Ya, maka dari itu Allah subhanahu wa ta'ala, ya, selalu cemburu kepada hambanya. Ya, jadi kita ini jangan kita merasa diri kita, ya, sudah hebat, sudah bisa, kita lupa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu jangan lepas kita mengucapkan ucapan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada yang daya dari upaya kecuali semuanya itu dari Allah.
dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita punya ilmu, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul alimul hakim. Mudah-mudahan di dalam pelajaran kita, kita bisa mengambil ibrah, kita bisa mengambil hikmahnya untuk mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu subhanahu wa ta'ala ayyabta' alaina putu'al arifin wa yufaqina bid-din wa ayyuhallima ta'wil wa yahdina ila sawai sabil wa ij'alna minal ulama'il amilin al-muhlisin fil ilmi wal yaqin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان بلغنا رمضان ويعيننا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن ويحفظنا من المعاصي والآثام صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي والآله وصحبه وسلم سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين صلى وسلم يا ربنا يا ربنا